Tras la ruptura, él exigió quedarse con nuestro perro para herirme más. Pero Dante se escapó y volvió solo a mi puerta. Decidí no devolverlo y aprendí a no ceder más lo que amo. Me llamo Valeria, tengo 29 años y trabajo en un pequeño despacho contable. Nunca pensé que llegaría a contar esto, pero supongo que todos tenemos historias que nos marcan más de lo que admitimos. Esta es la mía. Cuando rompimos, no solo perdí a mi pareja. Perdí a mi perro. Suena ridículo, ¿no? Decirlo así. Como si fuera algo menor. Pero para mí fue como perder a mi familia. Estuvimos juntos 4 años. Compartíamos el alquiler, las cuentas, los amigos. Y a Dante. Dante no era un perro para mí. Era mi compañero, mi refugio cuando todo se ponía mal. Adoptarlo fue mi idea, pero él estaba tan emocionado como yo. Siempre decíamos que era nuestro primer hijo. Que estábamos practicando para el futuro. Cuando las cosas se empezaron a ir al carajo, ya ni siquiera hablábamos. Pero seguíamos cuidando a Dante. Era el único momento donde no peleábamos, cuando lo sacábamos a pasear juntos. Quizá por eso me dolió tanto el día en que me dijo que no pensaba dejar que me lo quedara. Fue justo después de discutir quién se iba del departamento. Él dijo que se quedaría en el piso hasta encontrar otro lugar. Yo solo quería irme ya, largarme de ahí antes de terminar llorando frente a él. No estaba preparada para esa segunda puñalada. Ah, y por cierto, Dante se queda conmigo. No pienso discutirlo. Lo dijo con esa voz plana que usaba cuando quería cerrar un tema antes de empezarlo. Como si no importara lo que yo sintiera. Me quedé muda. Tenía la maleta a medio cerrar y las llaves en la mano. Recuerdo que me temblaba la mandíbula de tanto apretar los dientes para no llorar. Le pregunté por qué. Solo dijo, porque yo lo quiero más. Y no pienso darte más excusas para venir. Así de fácil. Me tragó la tierra. No tenía fuerzas para pelear. Ni para quedarme ahí otro segundo. Me odié por ceder. Por no gritar. Por no decirle que yo fui la que llenaba el cuenco de agua cada noche, la que dormía con Dante pegado a la pierna, la que pagó la veterinaria cuando se enfermó. Pero me fui. Cerré la puerta escuchándolo llamar al perro con su tono dulzón, como si ya fuera suyo del todo. Y sentí que algo se me rompía de verdad. No supe que eso era solo el principio de todo lo que venía. No siempre fue así entre nosotros. Lo aclaro porque no quiero que piensen que soy idiota por haber estado con él tanto tiempo. Cuando nos conocimos, yo tenía 24 y él 26. Nos presentó una amiga en común en su cumpleaños. Él trabajaba en diseño gráfico freelance y yo estaba en mi primer empleo de contadora junior, con horarios imposibles. Pero me hacía reír. Eso fue lo primero. Siempre encontraba la forma de sacarme de mi cabeza cuando yo me ahogaba en cuentas y pendientes. Nos mudamos juntos al año y medio de empezar a salir. Fue todo muy rápido visto a la distancia, pero en ese momento sentía que era lo más natural del mundo. Nos acomodamos en un departamento pequeño con goteras y una cocina vieja, pero era nuestro lugar. Teníamos un colchón en el piso porque no nos alcanzaba para el somier y comíamos pasta con salsa de sobre casi todas las noches. Pero nos hacía felices. Adoptar un perro fue un plan que salió de una noche de insomnio. Yo tenía guardados memes de cachorros en el celular y se los mostré entre risas. Terminamos navegando por páginas de adopciones y nos obsesionamos. 2 semanas después fuimos a un refugio. Dante era el único cachorro que no saltaba ni lloraba. Estaba hecho bolita en la esquina. Fue él quien dijo, ese es el nuestro. Recuerdo perfecto la primera noche con Dante. No paraba de temblar y llorar bajito. Él le armó una camita con mantas viejas y yo me acosté en el suelo con el perro para acariciarle la cabeza hasta que se durmió. A la mañana siguiente nos despertamos todos pegados. Fue una de esas escenas tontas que uno cree que solo pasa en películas. Teníamos chistes internos sobre ser papás de perro. Le celebrábamos cumpleaños improvisados con gorritos de papel. Compartíamos gastos de veterinario, croquetas, juguetes. Cuando salíamos de viaje, dejábamos al perro con mis papás y hacíamos videollamadas para ver cómo estaba. Era ridículo, pero éramos felices. Por eso duele tanto recordar esos años. Porque había amor de verdad. No siempre fue gritos, peleas y puertas cerrándose. Hubo mañanas haciendo hotcakes, tardes de películas con Dante en medio, domingos de mercado. Sé que hubo señales que ignoré. Su manera de contestarme cuando estaba de mal humor, su forma de querer tener siempre la razón. Pero yo las veía como cosas normales de convivir. Nadie es perfecto. A veces me quedo pensando si fue el perro lo que nos unió más que nada. Dante fue nuestro primer gran proyecto juntos. Algo que nos hizo sentir familia cuando aún no hablábamos de casarnos o tener hijos. Y supongo que por eso, cuando todo empezó a romperse, él se aferró a llevárselo. Porque no era solo un perro. Era prueba de que alguna vez fuimos algo bueno. Hoy me duele admitir que me aferré también. Que quise quedarme con Dante porque significaba no rendirme. No perderlo todo. Y quizá por eso dolió tanto cuando me lo quitó. Porque sentí que me arrancaba no solo a mi perro, sino todos esos recuerdos que alguna vez me hicieron pensar que él era mi hogar. La ruptura no fue algo que pasó de un día para otro, pero el final llegó como un portazo en la cara. Ya no nos hablábamos bien. Todo eran discusiones chiquitas que se acumulaban como platos sucios que ninguno quería lavar. Si yo le pedía que sacara la basura, contestaba mal. Si él me pedía que le diera espacio, yo me ofendía. A veces Dante nos miraba con esa carita triste y me daba más vergüenza que enojo. Fue una pelea fea por algo ridículo, como quien había dejado las luces encendidas, lo que terminó de romper todo. Me acuerdo que alzamos la voz tanto que Dante se escondió debajo de la mesa.
Él dijo que ya no me aguantaba más. Yo le dije que si tan infeliz era, que se largara. Y después me escuché a mí misma gritando que yo también me iba. Fue un desastre. Ni siquiera lloré al principio. Solo estaba tan harta que quería desaparecer de ese departamento y de su voz. Empaqué como pude. Metí ropa a lo idiota en una maleta rota. Él se sentó en el sillón viendo su celular como si no pasara nada. Yo temblaba de rabia. Entonces vino el golpe final. Cuando me vio lista para irme, dijo, y por cierto, Dante se queda conmigo. No pienso discutirlo. Así. Sin emoción, como si estuviera diciendo trae pan. Me quedé helada. Literalmente no me salían palabras. Solo sentí un cosquilleo en el cuello y un ardor en los ojos. Le pregunté por qué. Me dijo porque yo lo quiero más. Y no voy a darte excusas para volver por él. Fue como si me patearan el pecho. Le dije que no fuera imbécil, que el perro era de los dos. Él contestó sí, pero yo me voy a quedar aquí. Tú no vas a poder tenerlo. Ya está decidido. Recuerdo que mi corazón latía tan fuerte que me dolía. Pero estaba tan exhausta de pelear que solo quería largarme. Me odié por no insistir más, por no pelear hasta quedarme sin voz. Pero no podía más. Me di media vuelta, escuchándolo silbarle a Dante con voz suave. Dante me miró desde el pasillo con esas orejas caídas. No tuve valor de llamarlo. Salí sin despedirme. Y cerré la puerta con un ruido que me retumbó en los huesos. Fue ahí cuando sentí que no solo estaba perdiendo a mi pareja. Estaba dejando atrás a mi familia. Me gustaría decirte que me fui con la frente en alto, que me sentí liberada o algo así. Pero la verdad es que salí de ese departamento sintiéndome la persona más fracasada del mundo. Recuerdo que me costaba hasta respirar mientras bajaba las escaleras con la maleta que se trababa en cada peldaño. Lloré antes de llegar a la calle, pero me limpié la cara rápido porque no quería que nadie me viera hecha mierda. Apreté los dientes y pedí un taxi. Me subí con la maleta entre las piernas, mirando por la ventana como si el paisaje pudiera explicarme qué carajo estaba haciendo. Llegué al departamento de mi amiga Carla. Me recibió con un abrazo que me quebró por completo. Fue la primera vez que solté el llanto de verdad. Me acurruqué en su sillón con una cobija que olía a suavizante barato y me desarmé. Ella no dijo nada al principio. Solo me dejó llorar. Cuando por fin pude hablar, le conté todo. Que me había largado, que le había dejado el perro, que me sentía la peor persona del mundo. Le dije entre sollozos, no puedo creer que lo dejé allá. Dante debe estar buscándome. Carla me acariciaba el cabello como a una niña y me repetía que había hecho lo mejor que podía. Que no podía quedarme en un lugar así solo por el perro. Que tenía que pensar en mí. Pero la culpa me carcomía. Los primeros días fueron un limbo. Dormía en el sillón de Carla, comía lo que ella me ponía enfrente sin siquiera registrar el sabor. Me costaba hasta contestar mensajes del trabajo. Mi jefa fue comprensiva al principio. Le dije que estaba cambiándome de casa, pero en realidad no sabía ni dónde iba a terminar. Yo solo existía. Y cada vez que lograba olvidarme por un segundo de todo, me asaltaba la imagen de Dante. De su cara triste cuando me iba. De su silencio. De su olor. Porque mi ropa todavía olía a él. La maleta tenía pelos suyos en la ropa negra y cada vez que encontraba uno me rompía un poco más. A veces me despertaba sobresaltada pensando que estaba en mi cama con él a los pies. Tenía que recordarme que no estaba ahí. Que él estaba con mi ex en ese departamento que una vez fue nuestro hogar. No sé describir el nivel de contradicción. Me decía que había hecho lo correcto al irme, pero me torturaba pensando que lo había abandonado. Que lo había traicionado. Que él no entendía nada de rupturas humanas ni discusiones absurdas. Solo sabía que yo me había ido. Carla me escuchaba todas las noches. A veces hasta me enojaba con ella porque intentaba animarme. Yo no quería animarme. Quería quedarme en ese pozo. Sentía que merecía el castigo de la culpa. Un día me preparó té de manzanilla y me dijo, tienes que decidir si vas a odiarlo o no. Al principio no entendí. Ella me explicó que yo no podía seguir llorando por alguien que me había querido lastimar. Que quedarse con Dante no fue un accidente. Fue un golpe planeado. Algo para asegurar que yo no volviera. Y eso me dolió más. Porque tenía razón. Empecé a repasar todas las conversaciones en mi cabeza. Sus frases frías. Sus ultimátums. Su manera de no escucharme nunca. Fue como hacer un inventario de cada momento en el que me hizo sentir pequeña. Y en cada uno, Dante estaba ahí. Acurrucado a mi lado. Lamiéndome la cara cuando yo lloraba. Era cruel pensar que él estaba atrapado allá, con quien más daño me había hecho. Pero no tenía fuerzas para pelear. Me decía que si volvía a pedirlo, iba a quedar como una loca. Iba a suplicarle. Iba a rogarle. Y él se iba a regodear en su poder. Así pasaron semanas. Encontré un cuarto en renta cerca del trabajo. Pequeño, húmedo, con paredes delgadas. Pero era mío. Lo pagaba yo. Armé mi cama inflable y mi maleta en un rincón. Compré un jabón barato, una toalla nueva, y me repetía como mantra, al menos no estoy con él. Pero cada noche me acostaba y miraba la puerta esperando oír las patitas de Dante raspar el suelo. Mi cuerpo se tensaba ante sonidos imaginarios. Me despertaba llorando, soñando que lo escuchaba llorar. Fui a terapia. No sé si eso suena cliché, pero fue lo único que me mantuvo cuerda. Mi psicóloga se llamaba Andrea y tenía la voz más calmada del mundo. Me escuchaba sin juzgarme. La primera vez que le conté lo del perro, me rompí tanto que apenas podía articular palabras. Le dije, no es solo un perro. Es mi familia. Mi hijo.
Y ella solo asintió, dándome permiso para sentirlo así sin que sonara ridículo. Me ayudó a entender que había cedido mucho más que un animal en esa relación. Que había renunciado a mi espacio, a mis límites, a mi voz. Que el perro era solo el símbolo más claro de todo lo que yo había entregado sin pelear. Eso me dolió más. Porque me enfrentaba a mí misma. A mis decisiones. A mi cobardía. Porque aunque mi ex había sido cruel, yo había colaborado. Yo había hecho más fácil que él me despojara. Y eso me daba asco de mí misma. Me sentía débil. Andrea me decía que tenía que perdonarme. Pero yo no quería. Me parecía injusto hacerlo tan rápido. Como si pudiera limpiar todo con un par de sesiones y volver a sonreír. El trabajo me sirvió como distracción. Me enfoqué en horas extra, en reportes. A veces me quedaba tan tarde que solo quería llegar a tirarme en la cama. Empecé a contestarle a mi mamá con monosílabos para que no preguntara nada. Mis amigas se turnaban para verme, como si tuvieran un calendario secreto de rescatar a Valeria. Pero yo me sentía un caso perdido. Les sonreía, les daba las gracias, y luego me encerraba en el baño para llorar en silencio. Limpiaba mis lágrimas antes de volver a la mesa como si nada. Extrañaba cosas tontas. Escuchar a Dante rascar la puerta para salir a pasear. Verlo mover la cola cada vez que yo decía su nombre. Prepararle el plato de croquetas y regañarlo cuando salpicaba agua. Hasta sus pelos en mi ropa me hacían falta. A veces encontraba uno y me ponía a llorar abrazando el suéter como si eso pudiera traerlo de vuelta. Lo peor era imaginarlo confundido. Imaginaba su cara el día que me fui. Que oliera mis cosas y no entendiera por qué no volvía. Que mirara la puerta esperando que yo llegara. Que se pusiera ansioso cada vez que sonara el ascensor. Me torturaba con eso. Y odiaba a mi ex más por eso que por cualquier otra cosa. Porque yo al menos sabía lo que pasaba. Él no. Él solo perdió a su humana. Hubo días en que casi le escribo. Lo juro. Tenía mensajes redactados en el celular. Devuélveme a Dante. No seas cruel. Por favor. Pero los borraba antes de enviarlos. Porque me aterraba darle ese poder. Imaginaba su cara de satisfacción leyendo mi súplica. Y me sentía enferma. Así que tragaba el orgullo, la tristeza, la rabia, y seguía viviendo. Como si fuera posible. Como si el hueco en mi pecho se pudiera rellenar con horas de trabajo o cerveza barata con Carla. Una noche, después de semanas de no mencionarlo, Carla me dijo, te juro que un día te va a volver a buscar. Me reí. Un sonido feo como un ladrido seco. Le dije, ¿quién? Él. Y ella contestó, no pendeja. Dante. Me quedé callada. Porque por un segundo lo quise creer. Por un segundo imaginé su carita asomándose por mi puerta. Pero luego me enojé. Le dije que no me diera falsas esperanzas. Que no jugara con eso. Me fui a dormir ofendida. Pero esa noche soñé con él. Soñé que volvía. Y me desperté llorando de nuevo. Si tuviera que describir esos meses sin Dante en una sola palabra, sería vacío. Porque eso era mi vida, un hueco frío donde antes había calor, ruido, rutina. Me levantaba temprano para ir al trabajo y me quedaba sentada en el borde de la cama un par de minutos, escuchando el silencio. Antes él se acercaba con sus pasitos ansiosos y me daba con el hocico en la pierna para que me moviera. Ahora solo estaba yo. Solía preparar 2 tazas de café, una para mí y otra para mi ex, incluso cuando ya ni la tomábamos juntos. Después de irme, dejé de prepararla del todo. Me conformaba con un sobre de café instantáneo mal disuelto en agua hervida en un microondas prestado. El cuarto que rentaba era tan pequeño que cada vez que me volteaba golpeaba algo. Tenía un buró improvisado con cajas y una silla coja que chirriaba cuando me sentaba. Una vez, mientras trabajaba desde ahí, me di cuenta de que llevaba media hora mirando un punto fijo, pensando en Dante. Imaginaba su olor, el calorcito de su panza contra mis pies. A veces hasta escuchaba sus patitas en mi cabeza. Lo peor era que me castigaba por eso. Me decía, ya basta, es solo un perro. Pero en el fondo sabía que no era solo un perro. Era mi compañero cuando más sola estaba, mi excusa para salir a la calle y ver el sol. Mi cable a tierra cuando todo me parecía incontrolable. Me volví un fantasma en el trabajo. Contestaba en monosílabos. Perdía entregas. Mi jefa me llamó a su oficina un día. Fue amable pero firme. Me dijo, si necesitas tiempo, pídelo. Pero si estás aquí, necesito que estés de verdad. Me sentí tan expuesta que apenas logré asentir. Salí de ahí temblando. Esa tarde me fui a llorar al baño y me quedé ahí sentada en la taza, con los pantalones arriba, abrazándome como idiota. Cuando me calmé, me lavé la cara con agua fría y me miré al espejo. Parecía alguien más. Ojeras moradas, la boca seca, el cabello enredado. Me sentí vieja. Carla se convirtió en mi salvavidas involuntario. Ella tenía horarios horribles también, pero siempre encontraba tiempo para pasar por mí con un six de cervezas baratas y comida chatarra. Me hacía ver películas idiotas y me abrazaba cuando rompía a llorar en medio de la trama. A veces me enojaba con ella por obligarme a ser normal. Una vez me gritó, no puedes vivir así para siempre, y me quedé muda. Porque yo sí pensaba vivir así para siempre. Sin Dante nada tenía sentido. Intenté salir. Un par de amigos me invitaron a un bar y fui. Me arreglé un poco, me puse delineador por primera vez en semanas. Me sentí ridícula. Cuando llegué pedí un trago y me senté en la mesa como una estatua. Escuchaba sus risas como si vinieran de otro planeta. Fingí que contestaba mensajes para evitar hablar. Uno de ellos se me acercó y me preguntó si estaba bien. Contesté que sí. Mentí.
Cuando me fui, caminé sola hasta la parada del camión y me puse a llorar ahí mismo. La gente me miraba raro. Me daba igual. Las noches eran lo peor. El silencio dolía. Me ponía un podcast solo para no oír mi propia respiración. A veces veía mis fotos viejas. Tenía miles de Dante. En el sillón, en la cama, con gorritos de cumpleaños con la lengua afuera. Pasaba el carrete del celular hasta quedarme dormida. Soñaba con él casi todas las noches. Lo veía corriendo hacia mí moviendo la cola. Me despertaba con la almohada empapada. Y la culpa, esa nunca se fue. Me sentía responsable. Como si lo hubiera abandonado. Porque al final eso hice. Me fui. Lo dejé con alguien que sabía que me odiaba. Imaginaba a mi ex ignorándolo, gritándole, dejándolo solo. No podía soportar esas imágenes. Me atormentaba pensando que tal vez ni siquiera lo sacaba a pasear. Que su platito de agua estaría seco. Que lloraba en la puerta esperándome. Intenté justificarme 1000 veces. No podía quedarme solo por él. No tenía opción. Yo también merezco paz. Pero ninguna excusa me sonaba suficiente cuando pensaba en sus ojos. Hubo un día en que busqué su foto en mi celular y la abracé llorando. Susurrándole perdón como si pudiera oírme. A veces soñaba con confrontar a mi ex. Con aparecer en su puerta y decirle, devuélveme a mi perro. Pero me aterraba su reacción. Sabía que iba a disfrutar verme rogar. Y yo no quería darle ese placer. No quería volver a suplicar. Así que me tragaba todo. El amor, la rabia, la vergüenza. Y seguía respirando porque no tenía otra opción. Pasaron semanas así. Meses. Me acostumbré a esa vida chiquita. A ese dolor silencioso que nadie más veía. Y en el fondo, aunque me odiara por pensarlo, me resigné a no volver a verlo nunca más. Porque esa era la única forma de no volver a romperme. O al menos eso creía. Te soy sincera, jamás pensé que volvería a verlo. Ya me había resignado. Me repetía que así era la vida. Que hay cosas que uno pierde para siempre aunque duelan. Por eso cuando todo pasó, me tomó tan desprevenida que al principio ni lo creí. Era un martes. Un martes cualquiera, gris, feo, con lluvia intermitente y mi paraguas roto. Llegué tarde del trabajo porque el camión se detuvo 1000 veces. Me bajé a 2 cuadras para ahorrar tiempo y terminé empapada igual. Caminé rápido con la bolsa presionada contra el pecho para que no se mojara más. Subí la escalera del edificio viejo donde rentaba. Las luces del pasillo parpadeaban como siempre. Solo quería llegar a mi cuarto, quitarme los zapatos encharcados y tirarme en la cama. Saqué la llave del bolsillo, toda fría y resbalosa. Me temblaban los dedos. Cuando por fin metí la llave en la chapa, escuché un rasguño del otro lado. Me congelé. Al principio pensé que era algún bicho o que mi casero había metido cosas sin avisar. Pero escuché un golpe suave como de cola moviéndose. Juro que me latía el corazón en la garganta. Empujé la puerta y ahí estaba. Dante. Sucio, flaco, con el pelaje mojado pegado al cuerpo. Las orejas gachas. Pero sus ojos eran los mismos. Me miraba como si no creyera que era yo. Como si tuviera miedo de que me desvaneciera. Y yo también. Porque por un segundo pensé que estaba soñando. Que otra vez me había quedado dormida llorando. Dante, apenas pude decir su nombre. Se quedó paralizado. Luego lloriqueó. Un sonido bajito, quebrado. Y me lancé al suelo sin soltar la bolsa. Él se me aventó encima. Lloraba, chillaba, se me metía en el cuello. Yo lloraba igual, empapándole más el lomo con mis lágrimas. Le decía tranquilo, ya estoy aquí, como si hablara con un bebé. Me abrazaba de su cuello como si me pudiera fundir con él. No sé cuánto tiempo estuve ahí, con las rodillas clavadas en el piso frío. La verdad, nunca pensé que algo pudiera doler y sanar tanto al mismo tiempo. Porque verlo así, tan flaco y sucio, me partía el alma. Me preguntaba desde cuando estaba perdido. Desde cuando nadie le abría la puerta. Desde cuando no comía bien. Me odiaba por haberlo dejado ir. Por haberlo abandonado con alguien que no supo cuidarlo. Pero también me sentía viva otra vez. Era él. Mi Dante. El mismo que se me enredaba en las piernas cuando cocinaba. El que se dormía sobre mi panza los domingos. Lo revisé como pude. Tenía las patas llenas de lodo. Una oreja con una pequeña cortadura. El hocico manchado. Pero sus ojos me seguían buscando. Como diciendo, no me dejes otra vez. Y te juro que en ese momento decidí que no iba a volver a hacerlo nunca. Lo cargué como pude y lo llevé al baño. Dejé la bolsa tirada, la ropa empapada, todo. Abrí la llave del agua tibia y él se quedó quieto, temblando. Le hablaba bajito, ya estás en casa. Ya nadie te va a sacar de aquí. Lloraba mientras le enjuagaba el lodo. Me dolían los dedos de tanto frotar. Me dolía el pecho de tanto llorar. Cuando terminé, le sequé como pude con mi única toalla decente. Él se me quedó pegado como un imán. Caminaba detrás de mí aunque apenas podía. Esa noche dormimos juntos en mi cama inflable. Bueno, en realidad no dormimos. Yo me quedé despierta con la mano sobre su costado, sintiéndolo respirar. Cada vez que cerraba los ojos y los volvía a abrir, revisaba que siguiera ahí. Que no se desvaneciera. Y él igual, se acomodaba contra mí con un suspiro profundo como diciendo, ya estuvo. Pensaba en todo. En mi ex. En su voz diciendo porque yo lo quiero más. En su maldito orgullo. En su necesidad de quedarse con Dante solo para herirme. Me hervía la sangre de imaginarlo dándose cuenta de que el perro se le había escapado. Que había cruzado media ciudad, o quién sabe cuánto, para volver conmigo.
Era cruel alegrarme de eso, pero no te voy a mentir, me sentía reivindicada. Como si la vida misma dijera, no, este no era tuyo. Pero más que nada, sentía culpa. ¿Por qué tuvo que sufrir así para volver a mí? ¿Por qué no luché antes? ¿Por qué dejé que todo llegara tan lejos? Lo abrazaba y le repetía perdón como un mantra. No sé si me escuchaba. No sé si lo entendía. Pero necesitaba decirlo. Al amanecer me dolía todo el cuerpo. Las rodillas raspadas. Los ojos hinchados. Pero me sentía completa. Él estaba ahí. Respiraba. Se movía. Me lamía la mano. Y supe que no iba a volver a irse. Porque no pensaba dejarlo ir jamás. Te soy sincera, me moría de miedo de que me llamara. Pero sabía que iba a pasar. No podía esconder a Dante para siempre. Y pasó. Sonó mi celular con un número desconocido. Lo supe al instante. Contesté temblando. Su voz sonaba fría, seca, así que tienes al perro. No preguntó. Me acusó. Le dije sí. Llegó solo. No pienso devolverlo. Hubo un silencio tenso. Luego empezó, que yo estaba loca, que lo robé, que era su perro. Me mordí la lengua para no llorar. Contesté, no es tuyo. Él volvió porque quiso. Me llamó enferma. Me ordenó, devuélvemelo. Y solo dije, no. Fue la primera vez que le decía no sin más. Sin disculpas. Sin explicarle nada. Me colgó de golpe. Me quedé mirando el celular, temblando. Dante se me acercó y se recostó en mi pierna. Lo abracé fuerte. Le susurré, no te vas a ir otra vez. Después vinieron los mensajes. Insultos, amenazas disfrazadas. Los leí todos. Los borré todos. Nunca respondí. Empecé a dormir con la llave puesta. Compré un cerrojo barato. No es que creyera que iba a forzar la puerta, pero necesitaba sentirme menos vulnerable. Hablé con Carla. Le conté todo. Ella me abrazó tan fuerte que casi me rompe. Me dijo, así se hace. Ya no dejes que te quite nada más. Me puse a llorar en su hombro. Fue feo, pero liberador. Empecé a hacer planes. Compré croquetas, le armé un rincón en mi colchón inflable. Lo llevaba al parque con miedo pensando que él podía aparecer. Pero Dante se portaba feliz. Movía la cola, olfateaba todo. Me miraba para asegurarse de que yo estaba ahí. Un día me senté en la banca del parque y lo miré. Pensé, esta vez no te vas a ir. No voy a dejarte ir. No voy a volver a ceder nada de lo que amo. Y me sentí fuerte por primera vez en mucho tiempo. Honestamente todavía me pregunto si hice bien. Hay días en que me asusto con cualquier número desconocido. Sueño que él toca la puerta y me exige que le devuelva a Dante. Pero luego lo veo dormir, estirado, seguro, con la panza al aire, y sé que hice lo que tenía que hacer. Dante no merecía ser un premio de consolación para alguien que solo quería lastimarme. No merecía vivir con quien lo usó como arma. Se quedó conmigo porque él quiso. Porque volvió solo. Y no pienso dejar que se vaya otra vez. Mi vida no es perfecta. Sigo en un cuarto chiquito. El colchón inflable se pincha a veces. Me gasto medio sueldo en croquetas. Sigo teniendo miedo. Pero estoy en paz. Cuando abro la puerta después del trabajo, él me espera moviendo la cola como si no hubiera nada más importante en el mundo. Carla me dice que le encanta vernos juntos. Que ahora sí parezco viva. Me hace fotos con Dante y las pega en la pared manchada. Dice que así se ve un hogar. Yo me río un poco avergonzada, pero es verdad. Es nuestro hogar. A veces pienso en él. En mi ex. Me pregunto si se siente solo. Si cuenta esta historia al revés, diciendo que yo se lo robé. Quizás sí. Pero ya no me importa. No pienso volver a explicar por qué hice lo que hice. No pienso disculparme por proteger lo que amo. Hoy todavía me duele. A veces lloro, no te voy a mentir. Pero cuando lo miro dormir tranquilo, entiendo que al menos hice algo bien. Que esta vez no me fui dejando atrás lo que quería. Que aunque me costara todo, lo elegí. Me elegí. No tengo la vida perfecta, pero tengo la vida que puedo sostener con mis manos. Y eso ya es algo mío. Algo que nadie me va a quitar.